Nak'e xsahil eech'ool li xqana' xqawa'chin ut arin wanko muqb'il ha'. Arin aj muqb'il ha' wanko ut sa' xk'ab'a' naq li k'iche' toj wank arin toj naqakolb'eb' b'ayaq rix li loq'laj k'iche' k'aam porque k'a'ut a'an nak'ehok re li loq'laj hab' ut a'an nak'ehok re li iq' ut wank ajwi' li qaha' sa' a'in yo'yookil ha' ut ink'a' nachaqik najkuy li saq'ehil. Jo'kan naq laa'o anaqwan yooko chi xyalb'al qaq'e b'ayaq chi xk'eeb'al li awk porque tqaj laa'o naq twanq li qawinq ut twanq chixjunil b'arwan naru naqatzeka qech'ani li qalal qak'ajol. Laa'in lix Betsaida Maritza Ka'altiul nikintawliman ayi' Muqb'il Ha' Uno. Ayi' nokotawliman chire li ha' b'arwi' li molam rixim tenamit naxtaqla chaq b'ob'ay li awimq cho'q qe b'arwi' naq laa'o tooruhanq xkolb'al rix li tzuul li taq'a xb'aan naq eb' li tzuul li taq'a xe'ok chi lajk chi oso'k jo'kan naq naqab'antioxi chiru li molam naq naxtaqla chaq b'ayaq li awimq cho'q qe. Yaal ajwi' tana naq b'arwi' taato b'arwi' taatooruhanq chi chi rawb'al aran toqaw jo'kan naq naqab'antioxi chiruheb' naq neke'xtaqla chaq b'ayaq li awimq jo' jo' paay ru li awimq neke'xtaqla chaq cho'q qe ut naqab'antioxi chiruheb' naq naq neke'xtaqla chaq b'ayaq li awimq cho'q qe ut jo'kan naq naqab'antioxi chiruheb' naq naq nokohe'xtenq'a ut naqoyb'en naq toj wanq chi b'ayaq xkomon li awimq. Us ex inkomon, naqab'antioxi cheru li maatan xek'e chaq oqe chi awk sa' li qaparseel. Ninb'antioxi ajwi' reheb' li qakomon naq maajun nat'anok li che' chire ha' re li qaha' kolb'il na'ajej a'an maajun wa naru tt'amanq li che' aran.